Shalom, selamat wari Minggu man banta kerina. Perpulungen kekelengen kami, i bas keleng ate Dibata ipejumpakenNa kita mulihi melalui channel YouTube kami enda gelah radu ras ka kita ersikap erlajar kerna kebenaren Kata Dibata. Kekelengen kami kerina, berita mejuah-juah i bas kami nari, bage pe kam i japa pe kam ringan, mejuah-juah kalah kam ras kita kerina i bas pengarak-ngarak Dibata. I bas paksa enda tentuna, i bas kita ersikap, i bas perenungen Kata Dibata si menjadi bahan perenungenta minggu enda, gegehta tetap bersumber dari kekuatan Tuhan. E maka mari ka tole si pindo gegeh, gelah pemetehta kengasupenta kerina kita sama-sama diperlengkapi. Ersada kita i bas pertotonta. La kami lupa ngataken bujur i bas keleng ateNdu si nemani kami, Tuhan. Pimpin kami, kuasai hidup kami, Tuhan, gelah kerina kami fokus tetap mempersiapkan dan memperlengkapi diri i bas kuasa ras kebenaren Tuhan si menolong kami. I bas Kristus enda me pengarapen pertoton kami ku Kam. Amin. Kata Dibata si menjadi palas perenungenta wari Minggu enda, adi siurutken berdasarkan info Kasiota, kalak si erkemalangen man Tuhan teneng geluhna janah keluargana pe dat kecion. Kuan-kuanen 14 ayat 26. Bage pe si menjadi ogenta, Lukas pasal 13 ayat 31 seh ku bas ayat 35. Janah si menjadi khotbah minggu enda, e me kap Yesaya pasal 32 ayat 1 seh ku bas ayat 8. Ogeken kami kata enda man banta kerina, bagenda katana. I bas sada paksa lit me sekalak si ngerajai alu bujur, janah peminpin-peminpin negeri e merentah alu adil. Kerina ia desken ingan cicio tupung udan ras angin meter. Bali ras lau si maler i bas gurun pasir, desken awih batu si galang i bas taneh si salang. Matana erpengidah janah pinggelna erpemegi nandangi keperlun-keperlun rakyatna. La saja sabar, tapi kerina si ibahanna ilakokenna sue ras kai si lit i bas ukurna. E maka lanai lit ise pe pagi erpengakap maka kalak lenge e me kalak mehaga, ntah pe penipu ikataken kalak bujur. Kalak lenge pengeranana bodoh, janah ia ngukurken perbahanen si jahat. Kai si ilakokenna ras si ikatakenna kerina nggombangi Dibata. Kalak kelihen la pernah iberena nakan, janah kalak si muas la pernah iberena minem. Kalak jahat lenge kap janah jahat perbahanenna. Erpekat ia ncedaken kalak musil alu kata guak, janah iambatina kalak musil maka ola idatca hakna. Tapi kalak si mehaga bujur perbahanenna, janah paguh i bas kai si benar. Enda me kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas wari Minggu enda. E maka bengket kita ku bas Minggu Pasion si pemena, Esto Mihi, si ertina jadi man bangku lingling kecion. Shalom ras selamat wari Minggu man banta kerina perpulungen kekelengen kami i bas Tuhan. I bas kita ngaloken kegeluhen si ibereken Dibata, tentu setiap manusia memiliki keinginan dan pilihan hidup. Setiap manusia memiliki keinginan berubah ku bas hal-hal yang lebih baik lagi. Tentu perubahan-perubahan i bas kegeluhen manusia enda labo banci dat kita i bas kita mengandalken kekuatenta. Pengharapan kehidupan kita akan lebih baik semua menjadi keinginenta kerina. Si enda tentuna kai si arapken kita, semakin baik min geluhku, semakin baik min ekonomiku, semakin baik min hidupku, semakin baik min anak-anakku, semakin terulin me perdalanen keluargaku, ras si debanna pasti lit keinginenta. Harapen-harapen geluh pasti lit i bas kita kerina anak-anak Tuhan. Jadi i bas si tentuna kita selaku anak-anak Tuhan, la terjeng i bas kita mengharapkan sesuatu yang baik i bas kegeluhenta, termasuk i bas nggeluh i bas bangsa ras negaranta enda, kita mau yang terbaik terjadi dalam kehidupan tatanan bernegara. Tapi bas si kerinana selaku kalak si erkiniteken, kita selalu berharap kepada Tuhan. Ubah kerina menjadi yang baik, Tuhan, itu satu hal harapan kita. Tapi bas si kerinana, i bas mengharapkan Tuhan campur tangan mengelola segala ciptaan-Nya, termasuk bangsanta, dirita, jabuta, pelayanan gereja, itu semua tetap kita harapkan Tuhan yang berkenan untuk mengubah segala sesuatu baik adanya. E maka i bas wari Minggu enda, ibabai kita tentuna dalam konteks Yesaya pasal 32 ayat 1 seh ku bas ayat 8, i jenda Yesaya mereken sada tulisen si iogeken kita, si ialoken kita. Sebelum kerajaan Jehuda ditaklukkan oleh orang-orang yang akan menyerang bangsa ini dan bangsa ini dibuang ke Babel, tentu lit jenda sada peringatan, persinget. Kai persinget e kekelengen kami? Adi kegeluhen bangsa enda la robah, adina bangsa enda la kembali setia kepada Tuhan, nandangi reh me rawa Dibata. Janah pe kai kin si perlu iubah jenda, gelah bangsa enda nuduhken pertobatan dan satu hal yang baik dalam kehidupannya, banyak hal yang diperbaiki. Bangsa enda si nundalken Tuhan, mulai i bas pemimpin nari, raja-raja si la erkemalangen man Dibata, la mperdiateken kehidupan rakyatnya, yang tidak menomorsatuken kai si terbaik rikutken kesejahteraan rakyat si rulo, ras pe ngelakoken sada hal, tindakan-tindakan yang tidak berkenan di mata Tuhan, tidak menjalankan kepemimpinan dengan baik. Enda tegoran Yesaya, "Bertobatlah, berbaliklah. Sebab adi das nari sebagai pemimpin ngelakoken si la bujur, seh nge ku pemimpin si teruh pe berdampak dan berimpas. Dungna ise kapndu si ngenanami ulih dari perbahanen la bujur e? Rakyat si rulo. Rakyat e pe lanai bo enda terkendalikenna kegeluhenna guna tetap setia kepada Tuhan." Ngidah kecibal kegeluhen i bas paksa enda me, Yesaya erberita, mereken peringatan. Harus ada pertobatan. Di balik peringatan enda, lit kam iberitakenna tentang harapan. Harapan kerna kerehen sekalak raja si bujur si memimpin bangsa enda. Uga kegeluhen raja si bujur e em igambarken i bas ayat 1 seh ku bas ayat 4. I bas ayat 1 seh ku bas ayat 4 enda me igambarken kebutuhen bangsa kalak Jehuda e gelah bangsa enda ndatken keterkelinen. Menjadikan Tuhan sebagai Raja yang seutuhnya, si memimpin kerinana, e maka banci ndatken kekuatan dan keselamaten. Tapi bangsa enda tetap mengikuti hati nuraninya. Seh maka bangsa enda sampai kepada kekuasaan Babel si ngaturken ras si memimpin kegeluhenna, tapi bukan berarti tertutup kemungkinan bagi bangsa ini untuk mendapatkan pertolongan Tuhan. E makana i bas kerehen Raja Adil si bujur enda pagi, adi tetap setia bangsa enda, kerina para pemimpin rikutken uga ia ndalanken kebujuren keadilen, perdiateken uga kebutuhen rakyat yang lemah, membela kebutuhan-kebutuhan rakyat-rakyat yang perlu dibela kehidupannya, anak melumang, diberu balu-balu ras si debanna, kerina menjadi sasaran dan fokus kehadiran pemimpin itu, pasti bangsa ini akan dipulihkan oleh Tuhan. Uga gambaren Raja si Adil e enda me si ibereken Yesaya erpalasken bahanta enda. Janah kai si sedekah enda teridah uga biak-biak pemimpin, menjadikan pemimpin itu adi enggo lit kuasa bas ia, lit pe kekurangenna, karakterna, spiritualitasna la terpake. Tapi sedekah enda manusia menganggap itu baik. Tapi ketika reh Raja Dame e, segala sesuatu akan diputarbalikkan dalam reformasi pembaharuan si ilakokenna nandangi bangsa si ikelengina. Jadi alu bage tentu teridah i jenda, kai si iarapken kita nggeluh i adep-adepen Tuhan adalah bagaimana ketika kita mendapatkan perlindungan, keadilan, dan kebenaran hidup. Sama ketika Raja si bujur e reh ku bas kita, e me kap Yesus Kristus. Raja si bujur si isikapken Dibata man banta e kekelengen kami, terkadang ditolak dan tidak diterima apa yang Dia sampaikan kepada kita. Enda me si iberitaken erpalasken Lukas pasal 13 ayat 39. 31 seh 35. Yesus datang ke dunia ini mengabarkan kabar keselamatan, memberikan kabar kerajaan sorga guna banci ipimpinna kita kerina gelah nggeluh ersada ras Ia. Tapi kai kapndu si terjadi? Imam-imam kalak Jahudi, kelompok-kelompok Parisi menolak, bahkan tidak menerima kabar baik yang disampaikan oleh Yesus. Tapi apakah Yesus mundur daripada misi Allah yang Dia sampaikan? Tidak. Tulak kalak, la aloken kalak, bahkan kebenaran, keadilan si iberitakenNa e itolak kalak, tapi Dia tetap setia menyampaikan kabar baik itu bagi kita semua. Alu kata enda nuduhkenca man banta kekelengen kami, baik i bas kitab Lukas pasal 13 ras Yesaya pasal 32, kerina enda nuduhken kita butuh sekalak raja si adil. Uga raja si adil e bukan hanya ada dalam angan-angan. Amin pe i bas kegeluhenta raja si adil e enggo sialoken Kristus Yesus. Kerehen Kristus ku doni enda mbereken diriNa sebagai wujud keadilen si ibabaNa. La Ia rahan-nahan mbereken keleng ateNa. La Ia mbiar berkorban, tapi setia mengemban misi kebenaran e gelah isehkenNa man banta. Amin pe melala ndatken penolakan dan tidak diterima, bahkan penyiksaan si ibereken man baNa. Tentuna erpalasken bahan enda ningetken kita Minggu Pasion si pemena. Kita mengingat kembali bagaimana Kristus hadir bagi dunia ini. Bagaimana kehadirenNa ku doni enda lako banci mbereken keadilen, kedamen ku bas doni enda. Tapi justru misi Allah di dalam diriNya icedai oleh keegoisan manusia ras ketidaktaatan i bas kegeluhenna guna ngaloken kai si irancang Dibata si mehuli man banta kerina. E maka erpalasken invokasiota Kuan-kuanen 14 ayat 26. Kalak si erkemalangen man Tuhan teneng geluhna, janah keluargana pe ndatken kecion. I bas kita ndatken ras ndalani kegeluhen enda secara pribadi, keluarga, perpulungen, i ja pe kita butuh ketenangan. Ketenangan itu kita dapatkan ketika kita erkemalangen man Dibata. Engkai maka enda sebagai kunci ibahan? Erkite-kiteken ke mana pun kita cari, damai yang sesungguhnya hanya ada bersama Tuhan. Ku ja pe kita ndatken kecion, tapi kecion si tuhu-tuhu hanya ada bersama Tuhan. E maka i bas Minggu Pasion si pertama enda, bagaimana kita digiring, bagaimana kita diingatkan kembali, gelah kegeluhenta si papa e, gelah kegeluhenta si ndauh sirang ras Dibata e, dikondisikan kembali untuk setia kepada Tuhan. Sekalak raja e mekap adil, bujur dingen benar arah Yesus Kristus si ngerajai kegeluhenta. Enda tentuna jadi sada ketedehen ateta terjadi dalam perubahan para pemimpinta. Kerina kalak si enggo itugasken si mbereken wewenang guna banci mbereken ras ndalanken roda pemerintahan e, bersumberlah dari raja yang adil, yang membuka telinga, membuka hati, dan membukakan pikiran untuk kepentingan orang banyak. Ras orientasi kepemimpinan sama seperti Yesus. Dia rela berkorban, ras pengorbanen e tetap ia berorientasi kepada pengutusan Tuhan nandangi dirina. Ia peduli dan empati kepada orang banyak. Enda salah sada pola kepemimpinan Yesus Kristus si banci iadopsi para pemimpin si lit bas doni enda. Ras pe kita sebagai anak-anak Tuhan, kai gia si terjadi bas paksa kegeluhenta genduari, ula e erbanca kita sirang ras Dibata. Tapi semakin berat kehidupan yang kita alami, jadikanlah Tuhan sebagai inganta cicio dan kota benteng kita, dan Dialah penyelamat hidup kita, si mereken keselamaten ras keterkelinen geluh i bas kerina kegeluhenta. Minggu Pasion si pertama, Yesus Kristus menyatakan diriNya sebagai pemimpin yang agung, yang adil, si ngkelengi kita. Akankah kita mendapatkan pemimpin yang memiliki pola anutan seperti Yesus? Orang yang berharap kepada Tuhan tidak pernah putus harapan, tapi setiap saat dan detik jantung kita, kita selalu memiliki kerinduan agar bas doni enda raja pemimpin si adil dingen bujur, saatnya Tuhan akan berikan kepada kita, mengubah hidup kita, mengubah dunia dengan kehadiran Tuhan si menjadi fokus utama dalam kehidupan kita. Enda me kata Dibata si banci bereken kami, sisempurnaken tole, gelah perenungen enda semakin dalam untuk boleh kita lakukan. Ras kita ertoto. Bujur i bas keleng ateNdu si banci aloken kami, Tuhan. Bereken kengasupen e gelah banci kami erbelas kerna Kam, meyakinkan diri kami dengan iman percaya kepada Tuhan. Segala sesuatu akan berkuasa bagi kami. Hidup kami akan diubah, bangsa dan negara kami akan dijadikan semakin lebih baik lagi. Karena seruan peringatan si iberekenNdu man kami erkelangken Nabi Jesaya, menyentakkan hidup kami untuk bertobat dan memalingkan segala kehidupan datang ke hadirat Tuhan. Sempurnaken kami bas Kristus kami erpengarapen. Amin.